Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. 93 миллион тенкӗ перекетленӗ. Чӑваш Енре тухӑҫлӑ регион проект туллин пурнӑҫланса пырать. Пӗрлӗхре вӑй. Канаш районӗнче ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пурте кар тӑрса пулӑшаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва юратма, мӑнаҫланма вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗлӳ ҫурчӗсенче паттӑрлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре тухӑҫлӑ регион проект туллин пурнӑҫланса пырать. Республика унта 2021 ҫултанпа хутшӑнать. Проект пулӑшнипе регион 93 миллион тенкӗ перекетленӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Тухӑҫлӑ регион проекта пурнӑҫланин кӑтартӑвӗсене республикӑри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен ертӳҫисен тухӑҫлӑхне хак памалли кӑтартусен шутне кӗртме сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех муниципалитет районӗсен, муниципалитет округӗсен, хула округӗсен инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерме, экономика вӑй-хӑватне аталантарма пулӑшакан Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грант виҫине палӑртнӑ чухне те кӑтартусене шута илмелле. Вӑхӑт 2023 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен. Ҫулталӑкра проектсен шучӗ 21 хут ӳснӗ. Унта хутшӑнас текенсем виҫӗ хут ытларах. Ӗҫ йӗркине улӑштарни 528 пин ӗҫ сехетне перекетлеме май панӑ. Ку 93 миллион тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку проектпа эпир ҫулталӑк ҫурӑ ӗҫлетпӗр, чылай ӗҫ турӑмӑр. Патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене хӑвӑртрах та ансатрах илме пуҫланӑ терӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн вунтӑваттӑмӗш сессийӗнче депутатсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансене электричествӑпа ҫӳрекен транспортпа тивӗҫтересси, уйрӑм аталанакан экономика лапамӗн резиденчӗсене налук каникулӗсем парасси, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ паттӑрсен ҫывӑх ҫыннисене тӗрев укҫи уйӑрасси пирки тӗрлӗ саккунсене пӑхса тухнӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем регион Конституцине улшӑнусем кӗртнӗ. Хальтен республика Пуҫлӑхӗн муниципалитет пӗрлешӗвӗсен, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх администрацийӗсен ертӳҫисене ӗҫри айӑпшӑн явап тыттарма, вӗсене должноҫран хӑтарма пултараҫҫӗ. Малашне республика Пуҫлӑхӗ умлӑ-хыҫлӑ икӗ срокран ытларах та суйланаять. Ҫавнашкал улшӑнӑва Раҫҫейри 76 регионта йышӑннӑ та ӗнтӗ. Ку ҫӗнӗлӗхе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те ырларӗҫ. Республика Правительстви ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ ӗҫлет пулсан мӗншӗн регион ертӳҫине малалла ӗҫлеме чӑрмантармалла терӗҫ. Парламентарисем тепӗр пӗлтерӗшлӗ саккун та йышӑнчӗҫ. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен Донецк, Луганск халӑх республикисене, авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен Запорожье тата Херсон облаҫӗсене ятарлӑ ҫар операцине хӑйсен ирӗкӗпе кайнӑ салтаксене те малашне пӗр миллион тенкӗ парса пулӑшӗҫ. Ҫак укҫана паттӑрсем хӑйсем е вӗсен ҫывӑх ҫыннисем илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин. Промышленность продукцине саккуна пӑсса хатӗрлекенсене тата сутакансене тупса палӑртассине патшалӑх шайӗнче тимлеҫҫӗ. Ку енпе яваплисем мӗнле ӗҫленине час-час тавар ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен комисси ларӑвӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Хальхинче социаллӑ ҫуртсене мӗнле апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернине тишкерчӗҫ. Чӑваш Енре кӑҫал апат-ҫимӗҫ мӗнле пахалӑхра пулнине тӗрӗслеме ветеринари тата фитосанитари сӑнавӗн федераллӑ службин Чӑваш Республикинчи тата Чӗмпӗр облаҫӗнчи управленийӗ 139 проба илнӗ. Тӗпченӗ хыҫҫӑн 18 тӗслӗхре ҫитменлӗхсем палӑртнӑ. Аш-какай тата сӗт пахалӑхӗ тивӗҫлӗ шайра пулман. 2021 ҫулта тӗрӗслеме илнӗ кашни 15 пробӑра ҫитменлӗх палӑртнӑ пулсан, кӑҫал вара кашни саккӑрмӗш тӗрӗслевре чӑрмав тупӑннӑ. Управлени специалисчӗсем шкулпа ача сачӗсене, интернатсене, училищӗсене илсе пыракан продукцие те тишкереҫҫӗ. Социаллӑ ҫуртсенчи 32 тӗпчеврен вуннӑшӗнче ҫитменлӗхсем палӑртнӑ. Меркурий системӑпа ӗҫлени пахалӑхсӑр продукцие саракансемпе кӗрешме май парать. Тӗслӗхрен, выльӑх-чӗрлӗх продукципе тивӗҫтерекен 20 пӗрлешӳрен улттӑшӗ йӗркене пӑсать иккен. Ларура ҫитменлӗхсемпе ӗҫлекен предприятисем тӗлӗшпе куҫ хупмалла маррине каларӗҫ. Енчен те пӗрлешӳ паха апатпа тивӗҫтермест пулсан, шар курнӑ социаллӑ учрежденисен патшалӑх контрактне пӑрахӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен сусӑрсен ашшӗ-амӑшӗн пепкисемпе пӗрле сыватмӑшра выртма ирӗк пур. Вӗсене тӳлевсӗр апатлантараҫҫӗ, ҫывӑрмалли вырӑнпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен пире Гарант Шупашкар пӗрлешӳ тӗплӗнрех каласа парать. Малтанхи пекех кунпа тӑватӑ ҫул тултарман пациентсен саккунлӑ представителӗсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Аслӑрах пациентсен те ашшӗ-амӑшӗн тӳлевсӗрех сыватмӑшра пулма ирӗк пур. Анчах та ача тӗлӗшпе тухтӑрӑн медицина кӑтартӑвӗсене ҫырни кирлӗ. Чылай чухне ҫул-йӗр ҫинче сиксе тухакан пӑтӑрмах автомашина штурвалӗ умӗнче ларакан ҫынран килет. Водитель техника хӑвӑртлӑхне ӳстерет, хӗрӗнкӗ пуҫпа ҫула тухать е тата ытти ҫул-йӗр правилине пӑсать. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗ инкек, хурлӑх, куҫҫуль. Кӑҫал, шел пулин те, ӳсӗрле транспортпа ҫула тухакансене час-час шута илнӗ. Ӳсӗрле е мухмӑрла тухас марччӗ мӑн ҫула. Киккирике кӑшт хӗртсен руль умне лармалла мар тесе асӑрхаттарса сӑвӑҫсем те йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалаҫҫӗ. Анчах та цифрӑсем шухӑша яраҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн хулара 479 инкек пулса иртнӗ. Вӗсенче пирӗн вунӑ ҫын вилнӗ, 442 ҫын аманнӑ пулнӑ. Ҫак инкексен шучӗнчен 26 инкек ӳсӗр водительсемпе пулса иртнӗ. Ҫак инкексенче пин вилнӗ ҫынсем пулман, вӗсенче ал икӗ ҫын аманнӑ пулнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем йӗрке пӑсакансене тупса палӑртас тесе кашни кунах ҫула тухаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ тӗп хулара ӳсӗрле руль умне ларнӑ 552 ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен 407-шӗ медицина тӗрӗслев витӗр тухма хирӗҫленӗ. Эрех-сӑра ӗҫсен автомашина штурвалӗ умне ларсан административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫурран пуҫласа ик ҫул таран водитель удостоверенине туртса илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 30 пин тенкӗ штраф хума пултараҫҫӗ. Иккӗмӗш хутчен руль умне ӳсӗрле ларнине шута илсен уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех виҫӗ ҫул таран ку водителӗн руль тытма ирӗк пулмасть. Енчен те суд ҫак айӑплав йӑвашрах тесе йышӑнать пулсан тата 480 сехет е икӗ ҫулччен тӳлевсӗр ӗҫлеттерме, ҫавӑн пекех икӗ ҫул таран ирӗклӗх прависӗр хӑварма пултарать. Руль умне ӳсӗрле ларакана темӗнпех хытараҫҫӗ. Правине туртса илеҫҫӗ, штраф хураҫҫӗ, темиҫе талӑка хупса та лартаҫҫӗ, анчах вӗсемшӗн пурпӗрех ик айкки те тӑвайкки темелле. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем кӑҫал иккӗмӗш е ытларах хутчен ӳсӗрле руль умне ларакансене пӗлтӗрхинчен вунтӑваттӑ ытларах шута илнӗ. Умра уявсем. Апла пулсан йӗркене пӑсакансен хисепӗ тата та ӳсме пултарать. Паянхи куна пирӗн хулара ҫулталӑк хушшинче 17 мероприяти ӳсӗр водитель туса ирттернӗ пулнӑ. Ҫак 17 мероприятинчен ҫиччӗшӗ пирӗн хамӑрӑн хулари ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗпе тунӑ. Мӗн тесе калас килет ӗнтӗ, хальхи вӑхӑтра пирӗн уявсем пуҫланаҫҫӗ, корпоративсем пураҫ ӗнтӗ. Эпир ҫана пӑхсан те, тишкерсен те ҫак канмалли кунсенче ҫак мероприятисене туса ирттеретпӗр. Тепӗр эрнинче те ӗнтӗ Новый год пуҫланиччен ҫак мероприятие кашни кун ирттересшӗн эпир. Ҫавӑнпа кам сӗтел хушшине ларать, кам алла черкке тытать, эрех-сӑра ӗҫекен пулсассӑн эрех ӗҫсессӗн руль умне лармалла мар. Мӗншӗн тесен сирӗн пурнӑҫ сирӗн алӑра. Урӑ мар водитель айӑпӗпе ҫул ҫинче питех те нумай инкек пулса иртет. Автомобильпе пынӑ чух тӗп вырӑнта ҫул ҫинче мӗн пулса иртнине тимлӗхре тытни тата лайӑх реакци. Алкоголь вара ку туйӑмсене самаях чакарать. Виҫесӗр ӗҫсен вуҫех те пӗтерет. Тепӗр хӑрушлӑх Водителӗн япӑххинчен сыхланас инстинкт та пачах ҫухалать. Нумай чухне ӳсӗр водительсем хӑвӑртлӑха уямаҫҫӗ, светофорсене те, ҫул-йӗр паллисене те курмаҫҫӗ. Тӗттӗм вӑхӑтра кӑна мар, ҫутӑра та ҫуран ҫӳрекенсене те асӑрхамасан та пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та водительсен алла черкке тытиччен темиҫе хутчен шухӑшламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗлӳ ҫурчӗсенче паттӑрлӑх урокӗсем ирттересси йӑлана кӗчӗ. Хальхинче вӗрентекен вырӑнӗнче Денис Любимов пулчӗ. Шкул ачисемпе йӗркеленӗ тӗлпулура вӑл ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнни пирки каласа пачӗ. Родина является семьей, также бывает. А в Родину, в составе Родины, это вы находитесь. Поэтому мы считаем, что это вы тоже частичка нашей семьи. нашей Родины, и мы просто не могли на это смотреть, понимали, что у нас есть боевой опыт. Денис Любимов иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулсенче 2000-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Ҫурҫӗр Кавказра хӗсметре пулнӑ. Ҫарта илнӗ ӑсталӑхпа пӗлӗве вӑл ятарлӑ ҫар операцинче усӑ курнӑ. Паттӑрлӑх урокне ирттерме Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева сӗннӗ. Денис Любимовӑн пиччӗшӗпе Дмитрийпе вӑл Питӗрти госпитальте тӗл пулнӑ. Икӗ салтака ҫӑлнӑ Дмитрий йывӑр суранланнӑскер унта сипленнӗ. Чӑваш Ене таврӑннӑ чухне самолетра Наталья Алексеевна шӑпах Дениспа паллашать. Шупашкарти 40-мӗш шкул ачисем Денис Любимова тимлӗн итлерӗҫ, чылай ыйту пачӗҫ. Паттӑрлӑх урокӗсем ирттерни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентеҫҫӗ. Чи кирли вара чӑн-чӑн лару-тӑру мӗнлерех пулнине тӗпчеме пулать. Ку вара вӗсене ултавпа чӑнлӑха уйӑрма вӗрентет. Паттӑрлӑх урокӗ Шупашкарти 59-мӗш шкулта та иртрӗ. Сумлӑ хӑнасене юрӑпа кӗтсе илчӗҫ. Такой уж я есть, и меня не сломать. И все потому, что я русский. Юрӑ чуна хавхалантарнине палӑртрӗ Денис Любимов. Вӑхӑт пулсан ятарлӑ ҫар операцинче час-часах юрӑ итленине каларӗ вӑл. Ачасем шӑрҫаланӑ ҫырусем те савӑнтараҫҫӗ. Чӑн-чӑн паттӑрпа тӗл пулни ҫитӗнекен ӑрӑва Тӑван ҫӗршыва юратма, унпа мӑнаҫланма вӗрентет. Ку паттӑрлӑх урокӗсене вӗсем яланах асра тытӗҫ, палӑртаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Гуманитари пулӑшӑвне пуҫтараҫҫӗ, ҫамрӑксем валли пуҫламӑш ҫар хатӗрленӗвне йӗркелес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗнче ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшаҫҫӗ. Хастарсем тӑрӑшнипе салтаксене тӗрев кӳме районта 1 миллион та 700 пин тенкӗ яхӑн укҫа пуҫтарнӑ. Ыркӑмӑллӑх юхӑмӗн пуҫаруҫисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Сухайкасси ялӗнчи культура ҫурчӗ чунпа канмалли вырӑн ҫеҫ мар. Икӗ уйӑх ытла ӗнтӗ кунта ырӑ чӗреллӗ ҫынсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсене пӗр тӗллев пӗрлештерет – ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене тӗрев кӳресси. Ыр кӑмӑллӑх юхӑмӗн вӑйӗпе ял ҫыннисем малтан Атӑл батальонри салтаксене пулӑшнӑ. Халӗ вара вӗсен ӑшӑ ҫуначӗ айӗнче тулли мар мобилизаципе ҫара кайнӑ районти салтаксем те. Сухайкасси ял тӑрӑхӗ пуҫарнӑ ырӑ ӗҫе пӗтӗм ҫӗршыв хутшӑнать тесессӗн те тӗрӗс пулать пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫав хӳтӗлев плитине Мускав тӑрӑхӗнчен ярса панӑ. Эмелсен пуххине вара Питӗрте пурӑнакансем илсе ҫитернӗ. Канаш районӗнчи пӗр шухӑшлӑ ҫынсене пухма телеграм-канал пулӑшать. Паянхи кун тӗлне унта ултӑ пине яхӑн ҫын ҫырӑннӑ. Ырӑ ӗҫе вӗсенчен кашниех хӑйӗн тӳпине хывма тӑрӑшать. Кам укҫа-тенкӗ пухса, Кам ӑшӑ тумтир ҫыхса. Салтаксем ыйтакан япаласем тӗрлӗрен. Ҫавӑнпа та вӗсене пурне те Чӑваш Енре шыраса тупма ҫук. Ҫапах та ҫак ҫивӗч ыйтӑва та вӑхӑтра татса параҫҫӗ ыр кӑмӑллӑх ӗҫне йӗркелесе пыракансем. Малтан шырапӑр пир интернетра. Интернетра шыраса тупатпӑр, кайран тепӗр чухне шыраса тупатпӑр хамӑр паллакан ҫын. Ҫав хулара ӑҫта пур, ҫав пире кирлӗ япала. Ҫав ҫын кайса килет унта, пӑхать, что веҫех йӗркеллӗ. Вара ӗнтӗ или автобуссемпе ярса параҫ пӗрлех, либо транспортная компания, либо хӑйсем килеҫ пулсан ҫула май пӗрле илсе килеҫ. Пирӗн вӗсене калас тав сӑмахӗ, потому что вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗпе как бы пурнӑҫне шеллемесӗр халь чӑн та пире защищать тума кайнӑ. Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем кӗске вӑхӑтрах 1 миллион та 700 пин тенке яхӑн укҫа пуҫтарнӑ. Вӗсемпе тепловизи монокуляра, суран ҫыхмалли хӑюсем, апат-ҫимӗҫ тата ытти хатӗр-хӗтӗр туянса салтаксем патне ӑсатаҫҫӗ. Шкул ачисем те айккинче юлмаҫҫӗ. Ҫарти пиччӗш юлташӗсене пулӑшас тесе вӗсем хут-хӑмӑр пуҫтарса укҫа тӑваҫҫӗ. Экологипе патриотла акци пӗр ҫыхӑнура пулни ачасене мӗн пӗчӗкрен тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшать. Каччӑсене ҫар ӗҫне хӑнӑхтарма шкул программине пуҫламӑш ҫар хатӗрленӗвӗн урокӗсене кӗртесси ҫинчен те ҫӗршывра пӗрре мар калаҫнӑ. Ман шутпа кашни арҫын автомат салатса пуҫтарма пӗлнӗ, мӗншӗн тесен вӑл пире салтакра кирлӗ пулать. Ҫар урокӗсем шкулта пулсан эп унта питӗ хаваспа ҫӳреп. Сухайкасси ял тӑрӑхӗнче пуҫламӑш ҫар хатӗрленӗвӗн вӗренӗвне ҫамрӑксемпе аслӑраххисем валли те йӗркелесшӗн. Вӑл ҫитес ҫултан ӗҫлесе кайӗ. Унта каччӑсемпе арҫынсем ҫеҫ мар, пикесемпе хӗрарӑмсем те ҫӳреме пултарӗҫ. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.